could you be the one? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one? Good, good. Perkenalkan, nama saya Jelly, Prodi Teknik Sipil dengan tabungan 320043. Saya Suji Tranusal Fasila dengan NIM A320039. Saya Sinta Lestari, Prodi Teknik Sipil dengan NIM A32036. Saya Ahmad Yunus dengan NIM A320048. Good, good. Oke, kita kan mau ini Good, good. Could you air be the terjun one? Nanga-Nanga. Ini adalah perjalanan menuju air terjun Nanga-Nanga. Inilah kayak perjalanannya lumayan ekstrim. Oke. Dan bisa dilihat di sekitar air terjun Nanga-Nanga ada penambangan pasir. Sisi kanan dan sisi kiri dikelilingi oleh hutan-hutan. Sangat mantap. Legend guys. Oke. Dan jalan menuju ke air terjun Nanga-Nanga lumayan jauh, sekitar 1 kiloan dari tempat start pertama tadi. Dan di dalam sini sudah mulai gelap. Oke. Baru beberapa meter saja sudah mulai capek karena perjalanannya sangat sulit untuk dilewati. Oke.
Jadi tembak langsung jatuh kak. Pipa bocor. Apa namanya? Yang tadi tuh kayak selang-selang. Kenapa jalannya beda kayak kemarin? Jadi teman-teman, kita itu sudah sampai di air terjunnya. Nah ini dia. Ini adalah air terjun Nanga-Nanga. Nah di sini juga bisa digunakan sebagai tempat untuk berkemah bagi yang suka suasana alam. Bisa dilihat di ini. Mau mandi kan ya bos. Nah teman-teman, itu yang kayu itu bisa dipakai untuk seperti ayunan. Jadi bisa ingat masa kecil kembali. Air terjun. Seperti yang kita lihat di air terjun Nanga-Nanga ini memiliki ciri khas tersendiri yang dimana sisi kanan dan sisi kiri dikelilingi dinding-dinding batu yang tersusun dengan rapi. Dan air di sini sangat dingin. Dingin guys. Dingin banget. Ayunan. Panjat kowe, panjat. Ada monyet. Monyet kesasar. Awas, saya minta tolong. Gimana rasanya?